יעצט האלט מען די גמרא דף י ג עמוד א', אפאר שורות אריין, הא נמי אמרה רבי יוחנן חדא זימנא, ס'איז בערך זעקס שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש לכ' sponsor רבי שלום צבי האלצמאן, כבוד התורה ולומדיה. סאו אונז האבן געלערנט דריי מדריגות וואס א קטן קען אויפטון. די שוואכסטע מדריגה איז א מחשבה אליינס, ער טוט נישט קיין מעשה, איז נאר מעשה וואס back ט אפ די מחשבה, און ס'איז א משנה מפורשת אז זיין מחשבה איז גארנישט ווערט, ס'טוט גארנישט to change די status of anything. די שטערקסטע איז ווען ס'איז דא א מעשה וואס back ט אויף די מחשבה. למשל, ער האט געהאט א עולה אויף דרום זייט, א עולה קען מען נישט שעכטן אויף דרום זייט, ער שלעפט די בהמה צו צפון זייט און ער זאגט ארויס בפה מלא, ער זאגט ארויס, לאמיר מדייק זיין, ער זאגט ארויס בפה מלא איך נעם עס אהין ווייל א עולה דארף זיין אויף צפון זייט, האט א מעשה מיט א מחשבה, ביידע צוזאמען they back up each other, שטייט אפען אין די משנה, ס'איז כשר. די מיטעלסטע פאל איז געווען ווען ער נעמט די עולה, די עולה איז אין דרום זייט, ער שלעפט עס צו צפון זייט אבער ער זאגט גארנישט פארוואס ער שלעפט עס אהין, so ס'איז מחשבתו ניכרת מתוך מעשיו, ס'איז כמעט obvious פארוואס ער נעמט עס אהין, אבער ס'איז נישט קלאר, ער האט עס נישט ארויסגעזאגט. דא האט רבי יוחנן א ספק, איז דאס enough אז די מעשה הקטן זאל קענען ארבעטן, אדער קען זיין ער נעמט עס אהין פשוט ווייל ס'איז נישטא קיין פלאץ אויף דרום זייט, קען זיין די זון שיינט צו שטארק אויף דרום זייט, ס'איז צו הייס ממילא גייט ער צו צפון זייט. זאגט די גמרא, הא נמי אמרה רבי יוחנן חדא זימנא, די הלכה שטייט שוין אויך פון רבי יוחנן איינמאל, אז מחשבתו ניכרת מתוך מעשיו, even האט עס נישט ארויסגעזאגט בפירוש, איז עס considered א מעשה. ווי האט ער עס געזאגט? ניין, ס'האט געלערנט אין א משנה מסכת מכשירין, again פון די משנה'ס וואס די עמך אידן קיינער וויל דאס נישט טון נאר די תלמידי חכמים נעמען עס, שטייט דארטן לגבי די דין פון מכשיר זיין פירות דורך די משקין לקבל טומאה, ער מאכט עס מכשיר לקבל טומאה, ס'מוז זיין די משקה זאל אראפקומען מרצון הבעלים, די בעלים זאלן זיין happy דערמיט. so פאר מ'גייט ווייטער לאמיר מאכן א שנעלע חזרה אויף דיני הכשרת מאכלים, so א אוכל קען נאר ווערן מוכשר לקבל טומאה טאמער ס'איז געווען מים און ס'איז געווען תלוש, מים אדער איינע פון די אנדערע משקאות. ס'דארף זיין תלוש, אפגעריסן פון די ערד ווען ס'געשעט, ווייל אז ס'ליגט connected צו די ground אפילו ס'רעגנט טויזנט מאל איז עס גארנישט. so די אנדערע משקאות זענען יין, דם, שמן, חלב, טל, און דבש. so א total of seven, including מים. so אוכל וואס איז געקומען איינמאל ס'האט געהאט די משקה אויף זיך, אפילו יעצט איז עס טרוקן, איז שוין מוכשר לקבל טומאה for as long as it lasts, no matter ווי לאנג ס'איז דא. דער דין פון הכשר לקבל טומאה שטייט אין א משנה, עס ווערט אנגערופן די לשון הרי זה בכי יתן, once it's מוכשר לקבל טומאה, הרי זה בכי יתן, דער פסוק זאגט וכי יתן מים על זרע, איינער וועט לייגן וואסער אויף א seed, ונפל מנבלתם עליו, עס וועט פאלן א נבילה אויף דעם, טמא הוא לכם, און די משקה איז נישט מכשיר די אוכל, נאר טאמער ס'קומט טאט עס ארויף די משקה איז ארויף אויף די עסן, מרצון הבעלים, אז דער בעל הבית האט געוואלט ס'זאל דארט זיין, it was with his approval and he was happy with the outcome. אבער טאמער האט דער בעל הבית דאס נישט געוואלט, איז עס נישט considered א הכשר. וויאזוי לערנט מען דאס ארויס? ווייל די פסוק זאגט וכי יתן מים על זרע, שטייט יתן אין די short version. יתן קען מען שרייבן י' ו' סוף ענדע נ' אדער י' סוף ענדע נ'. די ריכטיגע וועג וואלט געווען אזוי ווי א ליטוואק וואלט געזאגט כי יתן. איך ווייס איך ווייס נישט אויב עס איז אזוי אבער אזוי על כל פנים קען זיין ס'איז א חולם איך בין נישט זיכער א מליפן איך ווייס נישט וויאזוי מ'וואלט עס געשריבן אבער על כל פנים כי ס'וואלט געקענט שטיין מיט א ו' למעשה שטייט עס אן א ו'. so היות איך קען עס ליינען יתן די חילוק צווישן די צוויי איז יתן אן די ו' צו יתן מיט א ו' יתן מיט די ו' מיינט יתן מיינט איך לייג עס דארטן מיט א כוונה. יתן מיינט ס'איז געגעבן געווארן פון זיך אליינס. so, איך דארף נישט אז די בעל הבית זאל עס physically ארויפלייגן, היות ס'שטייט די short version, אבער אויף אזויפיל יא, it should be similar אז דו האסט עס געוואלט. כאטשיג ס'איז was, you're happy with the outcome, ער ווייסט די וועג און ער איז צופרידן די וועג. so שטייט דארטן אזוי, די משנה זאגט דארטן אין מסכת מכשירין, די אלע פירות וואס זענען געווארן מוכשר לקבל טומאה, איז נאר טאמער ס'איז געווען מרצון הבעלים. יעצט, המעלה פירותיו לגג, ער נעמט ארויף די פרוכט צום דאך, מפני הכנימה, הכנימה איז some type of a pest, און עפעס א סארט חיה'לע, און ער וויל נישט ס'זאל ווערן ווערעמדיג, וירד עליהן טל, די טל וואס איז איינע פון די משקאות וואס קענען מאכן מוכשר לקבל טומאה, איז אינדערפרי ארויפגעגאנגען אויף די פירות, איז א הלכה, אינן בכי יתן, ס'גייט נישט ווערן מוכשר לקבל טומאה, because what was the reason, פארוואס האט ער עס ארויפגעלייגט אויפן דאך? נישט ס'זאל ווערן נאס, נאר כדי צו protect ן פון די שרצים. אויב אזוי ווערט עס נישט מיט זיין הסכמה איז נישט מוכשר לקבל טומאה, גראדע היינט אין די fancy supermarkets איז דא זיי שפריצן, די מאשינס שפריצן וואסער כסדר אויף די פרוכט, it should look fresh, זאל אויסזען ממש ווי ס'איז יעצט אראפ פון די בוים, על כל פנים ס'איז א זאך וואס איז געשען, וואס? vegetables? על כל פנים, כ'ווייס נישט פונקטליך ווי אבער איך בין נישט אין די food business אבער it's there. Now, ואם נתכוון לכך, האט טאמער האט דער בעל הבית געוואלט אז די טל זאל זיין אויף די פירות, אויב אזוי, ער האט עס ארויפגענומען אויפן דאך, און ער איז happy מיט די נאס ווערן פון די טל, אינן בכי יטען, אויב אזוי האט עס נישט די חומרא, מפני שיש להן מעשה, דער חרש שוטה וקטן האט עס ארויפגענומען, אבער ואין להן מחשבה, ער האט נישט די מחשבה backing it up אז ער האט עס ארויפגענומען ווייל ער וויל ס'זאל ווערן מוכשר לקבל טומאה. So אויב ער האט געזאגט בשעת'ן ארויפנעמען די פירות און ער איז happy פון די טל איך נעם עס ארויף ווייל איך וויל די טל איז עס זיכער געווארן מוכשר נאכדעם, ווייל דא האסטו א מעשה plus א מחשבה, ווען מ'זאגט מחשבה מיינט מען אמירה, ער זאגט קלאר וואס ער וויל, די שאלה איז דא היות ער האט עס ארויפגענומען דאס איז גארנישט, ווען ער נעמט עס ארויף איז גארנישט געווען ווייל ער האט עס ארויפגענומען וועגן די ווערים, ער האט עס נישט ארויפגענומען וועגן די טל, די מחשבה נאכדעם איז גארנישט, ס'איז א מחשבה בעלמא, אויב אזוי איז די שאלה טאמער ס'גייט חל זיין אדער נישט. So ואמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, לא שנו אז דער קטן וואס האט אינזין געהאט אז בשעת מעשה און ס'איז נישט בכי יטען, אלא שלא היפך בהן, ער האט עס נישט איבערגעדרייט אז די טל זאל ארויפקומען אויף די צווייטע חלק אויכעט. אבל היפך בהן, אויב האסטו עס איבערגעדרייט, הרי זה בכי יטען, דאס איז א מעשה וואס ווייזט, since you flipped it over אז ס'זאל ווערן אנגעשפריצט אויף די צווייטע זייט, מיינט אז דו ווילסט עס. So האסטו א מעשה plus די מחשבה, אויב אזוי איז דאס זיכער גענוג. רבי יוחנן זאגט אז די מחשבה איז א מחשבה, אויב אזוי, שטייט דארט מפרש רבי יוחנן'ס פשט אז ווען ער טוט א מעשה that backs up די מחשבה איז עס חל, even though ער האט עס נישט ארויסגעזאגט צוזאמען, וואס איז זיין שאלה? וואס איז די שאלה? וואס האט ער א ספק דא? זאגט די גמרא הכי קא מיבעיא ליה. רבי יוחנן מיינט דא צו פרעגן אזוי, ס'איז זיכער אז טאמער ס'איז מחשבתו ניכרת מתוך מעשיו, ס'איז obvious וואס ער האט געוואלט, איז ער וועט זיכער העלפן אזוי ווי לגבי הכשר לגבי טומאה. אבער די שאלה דא איז, איז דאס א דין דאורייתא אדער דרבנן? דאס וואס מחשבתו ניכרת מתוך מעשיו איז considered אזוי ווי ער האט עס געוואלט, איז דאס א מעשה דאורייתא? אויב אזוי וואס א חילוק טאמער ס'איז דאורייתא אדער נאר מדרבנן? טאמער איך קען מיקל זיין אויכעט. לאמיר טראכטן ביי די פאל פון די קרבן עולה, ווי ער האט עס אריבערגעשלעפט פון די דרום זייט צו צפון זייט, ער האט עס נישט ארויסגעזאגט קלאר, טאמער ס'איז א דאורייתא האט דער קרבן יוצא געווען, די בעל הבית דארף נישט ברענגען קיין צווייטע קרבן, ס'איז מחשבתו ניכרת מתוך מעשיו, ס'איז א full fledged מעשה, ער האט יוצא געווען די קרבן. טאמער איז עס נאר מדרבנן, דאס מיינט פאר חומרא העט עס ארבעטן, מכשיר לקבל טומאה וועט מען זאגן יא ס'ווערט מכשיר לקבל טומאה, אבער נישט אז ס'זאל קענען ארויסקומען דערפון א קולא, און דאס איז די שאלה וואס אונז האבן דא אין די גמרא. ר' נחמן בר יצחק מתני הכי, ר' נחמן בר יצחק לערנט עס slightly different. אמר רבי חייא בר אבא, בעי רבי יוחנן, קטן יש לו מעשה, אויב ער טוט א full fledged מעשה, לאמיר זאגן ער ברענגט די עולה פון דרום הזייט פון די עזרה צו צפון זייט, און ער שעכט עס דארט, און ער זאגט ארויס בפירוש, פארוואס האב איך עס אהינגעשלעפט, ווייל דרום זייט וואלט געווען פסול. או אין לו מעשה אדער ער קען גארנישט אויפטון. So לויט די ערשטע וועג, אויף די אופן איז געווען פשוט אז די קטן האט א מעשה. לויט די צווייטע וועג איז דאס די שאלה. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי שנא מחשבה דלא קא מיבעיא ליה, פארוואס מחשבה אליינס האסט נישט געהאט קיין שאלה, ווייל דתנן ווייל ס'שטייט מפרש אין די משנה אז אין לו מחשבה, אויב אזוי ס'שטייט מפרש איז נישטא קיין שאלות, מעשה נמי לא תיבעי ליה, ווייל ס'ארבעט אויך אזוי ווי שטייט אין די זעלבע משנה דתנן יש לו מעשה, so what's your question? זאגט די גמרא similar, הכי קא מיבעיא ליה, דאורייתא, ממילא קען מען זיך אויך פארלאזן אויף דעם אפילו לקולא אפילו לגבי די עולה אז זאל יוצא זיין, או דרבנן איז מן התורה אפילו א מעשה גמור עט אויך נישט ארבעטן פאר די קטנים, ס'איז נאר א חומרא מדרבנן, מ'האט נישט געזאגט לחומרא, מ'האט נאר געזאגט לחומרא אז ס'זאל קענען זיין מוכשר לקבל טומאה אבער נישט מ'זאל זיך קענען פארלאזן אויף דעם לקולא, למשל ביי שעכטן די קרבן עולה אז ס'זאל זיין כשר. זאגט די גמרא לויט ר' נחמן בר יצחק פשוט ר' יוחנן האט פושט געווען די ספק אז יש לו המעשה ס'ארבעט אז די מעשה איז counted ואפילו מדאורייתא אפילו לקולא. אבער אין להן מחשבה ואפילו מדרבנן, טאמער האבן זיי גארנישט קיין מחשבה, איז אפילו מדרבנן וועט עס אויך נישט אויפטון, איז די מיטל מעשה, די מיטל פאל פון מעשה צווישן מעשה און מחשבה, מחשבתו ניכרת מתוך מעשיו, ווען זיין מחשבה איז obvious דורך זיינע actions, מדאורייתא אין לו וועט עס נישט ארבעטן מדאורייתא ממילא קען מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם לקולא, לגבי די עולה וועט עס נישט ארבעטן, אבער מדרבנן יש לו ממילא לחומרא וועט עס יא ארבעטן, so טאמער האט ער איבערגעדרייט די פירות, עט עס יא ווערן מוכשר לקבל טומאה. אינטערסאנט, לגבי הלכות סוכה, לגבי הלכות ציצית, איז ידוע מ'דארף לייגן די סך אויף די סוכה לשם צל, לשם הלכות סוכה. ציצית דארף מען מאכן די קניפן לשם מצוות ציצית. וואס וועט זיין ווען א קטן האט געמאכט ציצית, א קטן האט געלייגט די סכך, ארבעט עס אדער נישט? So למעשה, לויט וויאזוי מ'לערנט דא, א מעשה וואס נישט קיין ספק וואס זיין כוונה איז געווען, וואלט געדארפט ארבעטן. So ביי ציצית, ווי ער קניפט די ציצית, וואלט עס געדארפט ארבעטן. אבער די פרי מגדים זאגט, נישט נאר ביי ציצית ארבעט עס, נאר הוא הדין לגבי סוכה, די סוכה וועט זיין א כשר'ע סוכה, ווייל די מעשים איז obvious אז ער ווייסט וואס ער האט עס ארויפגעלייגט אויפן דאך, נישט צו שלאפן דארטן א גאנץ ווינטער, ער האט עס ארויפגעלייגט פאר סוכות, אויב אזוי וועט עס ארבעטן. די פוילישע גויטע זאגן שם מצוות, מה שם וועט מען באלד זען אז א גוי קען נישט זאגן די שם כוונה. שם מצוות, זיי זאגן דאך. פוילישע גויטע קען נישט זאגן, א רוסישע אידישע פרוי קען עס יא ארבעטן. אבער די מגן אברהם שרייבט אין הלכות ציצית, ער לערנט עס ארויס פון די פסוק אין ציצית, דבר אל בני ישראל, לערנט ארויס בני ישראל ולא בנות ישראל, אז אידישע פרויען אפילו קענען נישט מאכן קיין ציצית. די מגן אברהם איז מסביר וואס איז די reason, איינער וואס איז נישט מצווה אין די מצוה, קען נישט מאכן אז דו זאלסט קענען יוצא זיין דערמיט, און since די פרויען זענען נישט מצווה, קענען זיי עס נישט מאכן. אויב אזוי די קטן, אויב אזוי די קטן וואלט אויך נישט געדארפט זיין זיין מעשיו כלום, ווייל ער איז נישט מצווה. אויב אזוי לכתחילה זאלן זיי עס זיכער נישט טון. די משנה ברורה פסק'נט אבער להלכה, בדיעבד איז ציצית פון א קטן כשר, און ער לייגט צו א געוואלדיגע חידוש. לאמיר זאגן א קטן האט געמאכט ציצית פאר די בר מצוה, יעצט ווערט ער בר מצוה דריי חדשים שפעטער, דארף ער נישט איבערמאכן די ציצית. פארוואס? ווייל ס'איז בדיעבד, די ריכט פשוט פשט פון בדיעבד מיינט מ'האט עס שוין געטון, ער האט עס שוין געטון, אויב אזוי בדיעבד איז עס כשר, ס'איז אזוי ווי כבדיעבד דמי, ממילא דארף ער נישט איבערמאכן די ציצית. א יונגל איז נישט מחיוב, ס'איז אלץ חינוך. א יונגל גייט מיט ציצית אלץ חינוך, נישט ווייל ער איז מחיוב. יא. ס'איז א שאלה ביי די בר מצוות. יא, רוב בר מצוה פשט'לעך, יא. okay. מ'האט דא גערעדט וועגן די כוונה פון שחיטה ביי בהמה פון חולין, זאגט די גמרא די ספק פון שמואל לגבי שחיטת קדשים. בעא מיניה שמואל מרב הונא. תוספות jumps up, און זעהן מיר אסאך מאל אין שס אז רב הונא איז געווען א תלמיד פון שמואל. so ס'קען נישט זיין אז שמואל האט געפרעגט פון זיין תלמיד א שאלה. וואס דען זאגט תוספות אז לכאורה געווען צוויי רב הונא'ס, אבער בכל אופן, בעא מיניה שמואל מרב הונא, מנין למתעסק בקדשים שהוא פסול, איינער וואס דרייט זיך ארום מיט א מעסער און ער swing ט knives, איך ווייס ער מאכט עפעס שטיק, ער דרייט מעסערס און by mistake האט ער געשאכטן א בהמה קדשים, ס'איז כשר, כשר געשאכטן, ער האט אבער נישט אינזין געהאט לשם שחיטה, איז די שחיטה פסול אדער איז די קרבן פסול אדער נישט? דארט האט ער אינזין געהאט צו ווארפן. ער זאגט די גמרא שני, זאגט די גמרא אז וויאזוי ווייסטו אז ס'איז פסול, ס'איז זיכער די קרבן האט ער נישט יוצא געווען, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק ושחט את בן הבקר, שטייט שחיטה לשם בן הבקר, לשם די שחיטה, לשם די קרבן, נישט סתם צו דרייען מעסערס. אמר לו האט שמואל געזאגט צו רב הונא זו בידינו היא, דאס ווייס איך אז מ'דארף לכתחילה זיכער אינזין האבן לשם שחיטת קדשים, די שאלה איז געווען לעכב מנין, וויאזוי ווייסטו אז האסט נישט יוצא געווען בדיעבד אז די קרבן וועט זיין פסול, ווייל אונז ווייסן ביי קדשים איז דא א כלל, מ'האט געזען אין מנחות און זבחים, אז שינה עליו הכתוב, די תורה דארף שרייבן צוויי מאל צו זאגן אז ס'איז פסול אפילו בדיעבד, היות אונז האבן דא איין לימוד, ווער זאגט אז ס'איז פסול אפילו בדיעבד? אמר ליה האט רב הונא געזאגט צו שמואל ס'דא נאך א פסוק, לרצונכם תזבחו דרש'נט מען לדעתכם זבחי זביחה אויב מ'זאל עס שעכטן מיט א כוונה צו שעכטן נישט מתעסק ווען מ'איז busy מיט עפעס אנדערש, so האסטו יעצט צוויי פסוקים שינה עליו הכתוב לעכב, ממילא אפילו בדיעבד וועט עס אויך נישט ארבעטן. זאגט די הייליגע משנה, שחיטת עובד עובד כוכבים, ווען א גוי שעכט א בהמה אדער א חיה, אפילו אויב א איד האט געזען די שחיטה from beginning to end, און אפילו דער גוי איז א תלמיד חכם, ס'דא גוים וואס זענען תלמידי חכמים, ער האט אלעס געטון according to code, איז עס נבילה. פארוואס? ווייל א גוי איז נישט אין די פרשה, אין די ליטווישע זאגט מען, he's not אין די סוגיא, he's not אין די פרשה, ער נישט ער קען נישט שעכטן, אויב אזוי איז א שחיטה נישט considered קיין שעכטן, ממילא איז אזוי ווי ס'איז געשטארבן אליינס, קענסט שעכטן, ס'איז נישט counted א שחיטה, ס'איז נישט קיין כשר'ע שחיטה. ס'גייט אריין אזוי ווי א דין נבילה און אלע laws פון נבילה are applicable, לא תאכלו כל נבילה און מטמא, נישט נאר ס'איז נבילה, ס'איז מטמא במשא אזוי ווי יעדע כשר'ע נבילה, אזוי ווי א proper נבילה, ס'איז אלע דינים אלע rules apply. א כשר'ע חזיר פיס, correct. זאגט די גמרא נבילה אין, שטייט טאקע אז ס'איז נבילה מ'טאר עס נישט עסן, אבער איסור הנאה לא, שטייט נישט אין ערגעץ אז מ'טאר נישט הנאה האבן דערפון בכלל, שטייט מ'טאר עס נישט עסן. ס'איז אזוי ווי א רעגולער נבילה. די חידוש מיט דעם איז, איך האב נישט מורא, קען זיין דער גוי האט אינזין געהאט לשם עבודה זרה, און עבודה זרה איז תחרובת עבודה זרה איז אסור אפילו בהנאה. so מיין טענה, ווער די טענה וואס האלט אזוי אז מ'דארף זיך נישט זארגן אז ער האט אינזין געהאט לשם עבודה זרה. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן דלא כרבי אליעזר, אונזער טענה גייט נישט אזוי ווי רבי אליעזר. די רבי אליעזר וואלט האבן גייט יא אזוי ווי רבי אליעזר, הא אמר רבי אליעזר זאגט אין א משנה דף לח עמוד ב', אז אפילו א איד שעכט די בהמה פון א גוי, די גוי שעכט, לאמיר זאגן א אראבער, די אראבער דארפן האבן אפיציעלע שחיטה, נעמט א איד זאל שעכטן, even though א אראבער האט נישט קיין דין דאכט זיך מיר אזוי ווי א עובד עבודה זרה, אבער whatever, לאמיר זאגן א real עובד עבודה זרה, דינגט א butcher א שוחט זאל שעכטן זיין בהמה, איז די בהמה אסור בהנאה לויט רבי אליעזר, פארוואס? ווייל סתם מחשבת עובד כוכבים, די default מחשבה פון א גוי איז לעבודת כוכבים, מן הסתם האט ער אינזין. אז די שחיטה וואס די איד שעכט זאל זיין פאר עבודה זרה, אויב אזוי ווערט עס תקרובת עבודה זרה, א קרבן פאר עבודה זרה, וואס איז אסור בהנאה. איז זיכער אויב די גוי אליינס האט עס געשחט'ן איז עס זיכער אסור בהנאה, ווייל ער האט זיכער אינזין געהאט לשם עבודה זרה. so וויאזוי קען די משנה דא זאגן שחיטתו נבילה, which means equals מותר בהנאה? אלא מאי, מוז זיין אונזער משנה שטימט נישט אזוי ווי רבי אליעזר, רבי אליעזר האלט אזוי אבער אונזער תנא פון די משנה האלט ס'איז א רעגולער דין נבילה ממילא איז עס מותר בהנאה. יעצט האלט מיר י"ג עמוד א' towards the bottom. רבי אמי אומר, רבי אמי זאגט הכי קתני, דאס מיינט די משנה צו זאגן, ווען די משנה זאגט אז שחיטה איז נבילה, זאגט ער נאר שחיטת עובד כוכבים איז נבילה, און ס'איז אסור צו עסן, און ס'איז מותר בהנאה, ווייל סתם א גוי, even though ער איז עובד עבודה זרה, מיינט ער נישט לשמה, ער שעכט נישט לשם עבודה זרה, אנדערש ווי רבי אליעזר האט געזאגט. אבער איז די גמרא מדייק, הא דמין, אבער איינער וואס איז אדוק אין עבודה זרה, און זיין מחשבה איז אלעמאל busy מיט עבודה זרה, לאמיר זאגן א גלח פאר עבודה זרה, אדער א מין קען אפילו זיין א איד, anybody וואס איז, אפילו איינער וואס איז נישט קיין עובד עבודה זרה, אבער ער חס ושלום אז ער איז א כופר אין די אייבערשטער, אדער אפילו ער גלייבט אין די אייבערשטער, אבער ער איז א כופר בתורת משה און די נביאים איז ער considered א מין, איז זיין שחיטה איז סיי טאמער ס'איז א איד סיי טאמער ס'איז א גוי, לעבודת כוכבים, אויב איז ער addicted און איז die hard פאר עבודה זרה, איז עס אסור אפילו בהנאה. זאגט די גמרא תנינא, דאס איז א ראיה להא דתנו רבנן דאס וואס האבן געלערנט אין א ברייתא. די ברייתא זאגט שחיטת מין, א אידישע מין וואס איז אדוק אין עבודה זרה, איז די default, די סתמא, ווען דו ווייסט נישט, ער זאגט נישט פארוואס ער האט עס געשחט'ן, לעבודת כוכבים איז פאר עבודה זרה, ממילא איז אסור בהנאה. דער מין איז אזוי הארב אז פיתו, זיין ברויט, איז פת כותי, ס'האט א דין אזוי ווי כותי ברויט וואס איז אסור צו עסן, יינו, זיין וויין, יין נסך, ס'איז אסור בהנאה, ספריו, זיין ספר תורה, נביאים וכתובים וואס ער האט געשריבן, איז כספרי כוסמין, איז אזוי ווי די כתבים, די כתבים זענען געווען די נביאי הבעל וואס האבן עס געשריבן לשם עבודה זרה, ממילא דארף מען עס פארברענען, די גמרא זאגט אין גיטין דף מ"ה עמוד ב', א ספר תורה וואס א מין האט געשריבן דארף מען עס פארברענען. נאר אפילו ס'שטייט די אייבערשטער'ס נאמען דארטן, פארברענט מען עס נאך אלץ, פארוואס? ווייל ער גלייבט נישט בקדושת השם, אויב אזוי איז עס נישט געשריבן געווארן לשמה, דארף מען עס פארברענען, און עס זאל נישט לאזן די נאמען פון די אפיקורסים, נישט זייער מעשים, ס'זאל גארנישט איבערבלייבן. ופירותיו טבולין, זיין פירות זענען בחזקת טבל, ווייל מן הסתם האט מען נישט אפגעשיידט קיין תרומות און מעשרות, און מען דארף עס נאכאמאל אפשיידן. נאר ס'דא א famous מעשה, ס'איז געדרוקט די רב זכרונו לברכה רבי שלמה שרייבט עס אין די הקדמה צו זיין טאטע'ס ספר רבי בן ציון השם יקום דמו די קדושת ציון, אז ס'איז אמאל אנגעקומען א גאנצע box א גאנצע case פון זאכן איז אנגעקומען פון די מיסיאנערן צו שטאט באבוב, און די קדושת ציון איז מורא'דיג געווארן אויפגערעגט אויף דעם, ער האט אנגעהויבן שרייען ס'זענען כלבים כלבים און זיי ווילן מכשיל זיין מיינע בחורים, האט ער אנגעצינדן א גרויסע פייער, ער האט צוריסן די ספרים בידיים אז ס'זאל זען גוט גוט פארברענט, פארברענט די boxes, די שטריק, אפילו די וואקס פון די seal האט ער געמאכט זיכער ס'זאל אריינגיין, ער האט געזאגט לא ידבק בידך מאומה מן החרב, ס'זאל גארנישט איבערבלייבן. און דעמאלטס ביי יענע מעמד האט ער מחבר געווען די ניגון ישמח משה, אז דער ניגון זאל האבן די כח אנצואווארעמען און מחזיר זיין צוריק בתשובה שלימה און ס'זאל ארבעטן. so האבן עס איבערגעשמועסט מיט רבי יוסף חיים לערנער, ער איז א מורא'דיגע דייק אין די מעשות, חשוב'ע איד אין באבוב, האט ער געזאגט אז דער רב זכרונו פלעגט דערציילן די מעשה בפרהסיא, אזוי ווי איך האב יעצט געזאגט, אזוי ווי ער האט געשריבן די קדושת ציון. אבער די נאנטע האבן געוואוסט אז ס'איז דא נאך א הוספה צו די מעשה, א וויכטיגע הוספה, אז ס'איז נישט געווען סתם ביכער, נאר ס'איז געווען חומשים. ס'איז געווען א נייע דרוק פון חומשים, און די מיסיאנערן האבן עס געדרוקט. די reason פארוואס האט נישט געוואלט צולייגן, די רוסן האט נישט געוואלט צולייגן די חלק אז ס'איז געווען חומשים, פאר מענטשן וואונדערט עי וויאזוי פארברענט מען חומשים, מ'טאר נישט פארברענען חומשים. אבער מ'זעט אן די גמרא אפילו א ספר תורה אליינס פארברענט מען, ס'איז נישט קיין issue, אבער פאר די המון עם עס צו דרוקן אזוי האט ער נישט געוואלט. איך געדענק אלס קינד, איך געדענק נישט פון וואו איך האב עס געהערט אבער אזוי געדענק איך הערן, אז מ'האט געזוכט אין די חומשים פאר מ'האט עס פארברענט, וואס האבן זיי, וואו האבן זיי געוואלט דא אריינכאפן? האט מען געטראפן ביי ויושע השם האבן זיי געשריבן די נאמען פון ישו הנוצרי, השם יקום דמו, איך מיין השם יקום דמו, השם זאל זאל אויס, השם לשום ירקב, yes, I'm sorry for that. על כל פנים, זיי האבן געוואלט אריינכאפן, ס'האט זיך געלוינט צו דרוקן די גאנצע ספר אבי ס'זאל זיין דארטן א קליינע זאך וואס מען באמערקט נישט אפילו. אבער איך מיין ס'איז כדאי זיך אפצושטעלן פאר א second און און זען ווי ווי careful מען דארף זיין צו ליינען זאכן פון פרעמדע מקורות פון פון אפיקורסים, אמאל טראכט מען, ער איז אפיקורס, ס'איז געשמאק צו זען וואס ער האט געשריבן, ס'איז כח הפועל בנפעל און מען כאפט אפילו נישט ווי ס'איז נוגע צו די נשמה, ווי ס'רירט אן, ס'מאכט קאלט, מ'זעט א א ווארט וואס מ'האט געדרוקט און מ'האט עס פארברענט אינגאנצן. ס'האט א כח מ'זאל זיין careful, יעדער איינער זאל זיין careful מיט וואס מ'דארף. על כל פנים, די חלק פון די מין איז א מין ישראל ערגער ווי א גוי, ווייל ביי די גוי זיינע פירות זענען נישט מחיוב אין תרומות ומעשרות at all, right? אפילו אין ארץ ישראל אליינס, און ממילא איז עס ביי א איד אבער איז עס אסור ווילאנג מ'גייט עס נישט מפריש זיין, ס'דא קומט אויס א חומרא פון א מין ישראל איבער א גוי. ויש אומרים, י"ג עמוד ב', אז אף בניו ממזרים, די קינדער זענען אפילו ממזרים זענען אסור לבוא בקהל, פארוואס? ווייל די מין איז נישט מקפיד אויף זיין אישה ווען זי דרייט זיך מיט אנדערע, איז מפקירה לזנות און ממילא דארף מען חושש זיין, קען זיין די קינדער זענען נישט זיינס. now again, דא איז ווייטער סאך הארבער א איד ווי א גוי, ביי א גוי זענען די קינדער נישט קיין ממזרים, און אויב מען וויל זיך מגייר זיין וואלט מען זיי accepted, נישט קיין חילוק טאמער די טאטע האט געהאט קידושין מיט די מאמע, ווייל ס'איז נישט קיין קידושין at all. מה שאין כן ביי די איד איז אין להם תקנה, there is no getting out of it. בשעת די ס'איז געווען די מצב פון די Ethiopians זענען אנגעקומען קיין ארץ ישראל, האבן זיי זיך געוואלט אהערשטעלן אז זיי זענען אידן, און מ'זאל זיי accept ן אלס אלס אידן, איז די היימישע רבנים האבן זיי געזאגט, it's for your benefit צו קומען אלס גוי, זאג נישט ביסט א איד, זאג דו ביסט א גוי, זיי דיך מגייר, ווייל א גוי קענסטו ביסטו מותר לבוא בישראל, טאמער ביסטו א איד, דאס איז קלאר, דיני גיטין וקידושין זענען נישט געווען נוהג בהם. לאמיר זאגן די קידושין איז גארנישט, אבער אפילו אויב די קידושין איז גארנישט, אויב מען פירט זיך אויף בדרך אישות יארן לאנג, מען איז מקדש בביאה, און נאכדעם ווען מען האט געטוישט צו א צווייטע איז זיכער נישט געווען קיין גט, אויב אזוי זענען די קינדער ממש ממזרים, עס איז שוין אויסגעמישט און ס'ווערט קיינמאל נישט בטל, ממזרות ווערט נישט בטל, ס'בלייבט לדורי דורות, so for your own benefit זאג ביסט א גוי און גיי מיט די חזקה ביסט א גוי, זיי דיך מגייר, come all the way, וועט מען דיך accept ן, עס איז א מותר לבוא בקהל. וואס האבן זיי? אז זיי האבן דיך סאמבאי האבן נישט געזאגט, מען זאגט זאג נישט. די גאנצע שיעור דא איז נישט להלכה ל. יעצט קומט אויס א חומרא פון דעם. ס'איז דא חשוב'ע אידן פון זיי אויך, ס'איז דא ראש ישיבות פון זיי היינט, ס'איז דא רבנים פון זיי, איך מיין, גייט זיין זיין עטיאפיע. עטיאפיע איז דא חשוב'ע אידן, זיי קענען זיך מגייר געווען לחומרא. קען זיין מגייר געווען לחומרא, I don't know, די פרטים קען איך דיר נישט זאגן, אבער איך האב שוין געזען רבנים פון זיי. על כל פנים, ס'איז משמע פון די ברייתא אז די תנא קמא דינגט זיך אויף די יש אומרים. איז די תנא קמא וואס האלט אז מ'דארף נישט מורא האבן זיי זענען ממזרים, פארוואס טאקע? פארוואס טאקע איז מען נישט חושש זיי זענען ממזרים? ס'איז מיר דאס guidelines, אפילו דער בעל עבירה אשתו לא מפקיר, דאס נישט, ער איז נישט מפקיר זיין פרוי לזנות, ממילא די קינדער האבן א חזקה אז זיי זענען נישט קיין ממזרים. אמר מר, האבן מיר געלערנט דא אין די משנה אז שחיטת עובד כוכבים איז נבילה, מען טאר עס נישט עסן, אבער ס'איז מותר בהנאה. פרעגט די גמרא וניחוש אפשר זאל מען מורא האבן אז ס'זאל זיין אסור אפילו בהנאה ווייל שמא מין הוא, קען זיין דער מענטש איז א מין און ער האט געשחט'ן לשם עבודה זרה, ער איז אזוי addicted צו די עבודה זרה קען זיין ער האט אינזין געהאט פאר תקרובת עבודה זרה. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבויה, אין מינין באמת עובדי כוכבים, זיי זענען נישט קיין גלייביגע מענטשן, ממילא איז זייער default שחיטה נישט לשם עבודה זרה, זיי האבן אינזין ס'זאל זיין א גוט שטיקל פלייש, זיי care ן נישט אזוי ווייט וועגן די עבודה זרה. פרעגט גמרא וויאזוי קענסטו זאגן אז זיי זענען נישט אדוק אין עבודה זרה, והא קא חזינן דאיכא, אונז זעהן מיר דאך זיי זענען addicted צו די עבודה זרה. זאגט די גמרא אימא זאג אין רוב עובדי כוכבים מינין, ממילא איז טאקע דא א מיעוט וואס זענען addicted, די גלחים, איך ווייס די leaders זענען addicted, אבער די default דארפסטו נישט מורא האבן ווילאנג דו ווייסט נישט, דארפסט נישט חושש זיין אז קען זיין ער איז א מין. און די גמרא איז מסביר, סבר לה כי הא דאמר, דער תנא האלט אזוי ווי דער וואס אזוי ווי דער אזוי ווי וואס רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן האט געזאגט אז נכרים שבחוץ לארץ לאו עובדי עבודת כוכבים הן, עס זענען נישט קיין ערליכע גוים לאמיר עס רופן, זיי זענען נישט addicted צו די עבודה זרה, איי זיי גייען אין קירכע, אלא מנהג אבותיהם בידיהן און ממילא נעמט מען אן אז די וואס זענען אין ארץ ישראל איז זענען יא עובדי עבודה זרה אבער they're not addicted, זיי דינען עבודה זרה אבער זיי האבן נישט אינזין יעדע שחיטה לשם עבודה זרה ממילא פאר דעם שטייט אין די משנה אז די פלייש איז מותר בהנאה. אמר רב יוסף בר מניומי אמר רב נחמן, אין מינין באמת עובדי כוכבים, ס'דא הלכות וואס זענען applicable פאר א מין א איד וואס זענען נישט applicable ביי א גוי א מין. פרעגט די גמרא למאי, ווי איז דא די חילוק צווישן א אידישע מין צו א גוי'אישע מין? אילימא לשחיטה, און ער וויל אונז זאגן אז אנדערש ווי שחיטת מיני ישראל, א מין ישראל וואס שעכט איז אסור בהנאה, דער מין נכרי איז מותר בהנאה, עס קען נישט זיין, ווייל השתא שחיטת מין דישראל אמרת אסירא, מה דאך די אידישע שחיטה פון א מין זאגסטו אז ס'אסור בהנאה ווייל מן הסתם האט אינזין געהאט עבודה זרה, לעובד כוכבים מיבעיא, זיכער דער גוי האט זיכער אינזין געהאט עבודה זרה ווייל דער גוי איז מער אדוק אין עבודה זרה ווי א איד און אלע זיינע מחשבות זענען מסתמא פאר עבודה זרה. אלא זאגט די גמרא לגבי די הלכה פון למורידין, הלכה ס'דא א הלכה אין מסכת עבודה זרה אז אויב ביסטו אנגעקומען צו א מין און דו זעסט ער שטייט דארטן ביי א deep pothole, דו קענסט אים געבן אזא שטויס און ער וועט אריינפאלן אין די pothole און ער וועט דארטן שטארבן, אויב איז ער א מין זאלסט עס נאר טון ביי א מין ישראל נישט ביי א גוי, so האמער דא א הלכה ווי מ'מעג הרג'נען א איד א מין אבער נישט הרג'נען א גוי, מין ס'קען זיין דא איז די הלכה אנדערש פון א איד versus א גוי, ס'קען נישט זיין, ווייל השתא ישראל מורידין מה דאך מעג אראפשטופן דארטן א איד אריין אין די טיפע גריב, די עובדי כוכבים מיבעיא מעג מען זיכער א גוי. אמר רב עוקבא בר חמא, רב נחמנ'ס ווערטער זענען געזאגט געווארן לקבל מהן קרבן, אז מ'קען accept ן פון זיי א קרבן, even though פון א איד א מין גייט מען נישט accept ן א קרבן, אבער א מין א גוי גייט מען יא accept ן א קרבן, תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק. דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם אדם כי יקריב מכם קרבן לה' וגומר. די ווארט מכם איז איבריג, אוודאי מען רעדט וועגן א איד, ווער ברענגט א קרבן? די פסוק זאגט דבר אל בני ישראל, וואס זאגט אדם מכם? ווייל מסתם מכם דרשן איך ולא כולכם, נישט יעדע איד איז qualified צו ברענגען א קרבן, ס'דא וואס זענען נישט qualified, להוציא את המומר, דער וואס איז א מומר לכל התורה כולה, אדער א מומר לעבודה זרה, אדער א מומר לחלל שבתות בפרהסיא, האט א דין אזוי ווי א מומר לכל התורה כולה, זיין קרבן איז נישט כשר אפילו ער איז א גע'מל'טע איד, ער איז געבוירן געווארן צו ערליכע עלטערן, רחמנא לצלן, אבער זיין קרבן גייט מען נישט accept ן. זאגט ווייטער די ברייתא, מכם דרש'נט מען ממעט דער מומר איז נאר ביי ישראל. בכם חילקתי, ביי ענק האב איך געמאכט א חילוק, ביי א איד האב איך געמאכט א חילוק טאמער איז א מומר אדער נישט. אבער ולא בעובדי כוכבים, ביי א גוי איז נישטא דער נפקא מינה, א גוי אפילו א מין גייט מען נאך אלץ accept ן זיין קרבן. פרעגט די גמרא ממאי, וויאזוי ווייסטו אז די בכם חילקתי אז ס'דא א אנדערשטע איד ווי דער גוי, אז אלע גוים accept איך יא א קרבן אפילו א מין, און די איד גייסטו נאר accept ן פון א ערליכע? דילמא הכי קאמר, קען זיין מ'גייט מאכן די גוי אנדערש אויף א אנדערע וועג, מישראל מצדיקי קביל, פון א ערליכע איד מעגסטו מקבל זיין, מרשיע פון א מומר, פון א מין, לא תקבל זאלסטו נישט accept ן א קרבן, אבל בעובדי כוכבים ביי א גוי איז נישטא קיין נפקא מינה צו ער איז א מין צו נישט, כלל כלל לא זאלסטו קיינמאל נישט accept ן אפילו פון די ערליכע גויים, אויב ס'איז דא אזא מציאות, זאלסטו אויך נישט accept ן א קרבן. ס'איז געווארן לא סלקא דעתא, ס'קען נישט זיין, ס'מוז זיין א פאל אז א גוי קען ברענגען א קרבן, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק איש איש מבית ישראל ומן הגר בישראל אשר יקריב קרבנו לכל נדריהם ולכל נדבותם אשר יקריבו לה' לעולה, עס שטייט צוויי מאל די ווארט איש, מה תלמוד לומר איש איש, פארוואס שטייט צוויי מאל? זאגט די ברייתא לרבות העובדי כוכבים שנודרים נדרים ונדבות כישראל, מ'גייט accept ן זייערע סארט קרבנות, נישט קיין חילוק צו מ'זאגט הרי זו אויף די בהמה אדער הרי עלי אויף די מענטש, either way גייט מען accept ן זייערע קרבנות, so דאס איז קלאר, א גוי קען מקבל זיין קרבנות, די תורה זאגט אבער פון א לימיט, ס'נישטא קיין נפקא מינה וועלכע סארט גוי, מיינט מען גייט accept ן פון יעדע סארט גוי זיין קרבן אפילו אויב ער איז א מין, ביי א איד איז דא א חילוק, טאמער איז א מין גייט מען נישט accept ן זיינע קרבנות. שטארבן ווייטער ווען די גוי שעכט און מטמא במשא אפילו אויב מ'האט עס נישט גע touch ט, מ'טראגט עס נאר אויף די פלייצע איז עס שוין מטמא. פרעגט די גמרא פשיטא אוודאי, כיוון דנבילה אויב דו זאגסט אז אלע דינים פון די בהמה פון די נבילה איז דא א דין נבילה איז obviously included אין that איז מטמא במשא אזוי ווי any אנדערע נבילה, די פסוק זאגט והנושא את נבלתה יכבס בגדיו וטמא עד הערב, פארוואס דארף די תנא דאס זאגן בפירוש, פארוואס דארף מען אויב ס'שטייט אפן אין פסוק? אמר רבא הכי קתני, דאס זאגט די משנה. נאר די שחיטה, זי, די שחיטה וואס שטייט דא אין די משנה ווען די גוי האט גע'שחט'ן סתם א גוי מטמא במשא אבער נישט באוהל. אבער ויש לך אחרת, ס'דא א אנדערע סארט גוי שמטמא אפילו באוהל, די next level טומאה, א ממש אזוי ווי א טמא מת. ואיזו, וועלכע סארט נבילה גייט מטמא זיין באוהל? זו תקרובת עבודת כוכבים, א בהמה וואס מ'האט גע'שחט'ן לשם עבודה זרה, וכרבי יהודה בן בתירא, אזוי ווי דער רבי יהודה בן בתירא וואס מ'וועט שוין זען וואס ער זאגט, די משנה איז מרמז אז די שעכטער פון א מין וואס זיין חזקה איז א שעכטל אויף עבודה זרה איז מטמא אפילו באוהל. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אמר רבא הכי קתני, דאס מיינט די משנה צו זאגן זו, דער גוי, סתם א גוי מטמא במשא איז מטמא נאר במשא און נישט באוהל. אבער ויש לך אחרת ס'דא א צווייטע סארט שחיטה פון א גוי שהיא כזו וואס איז אזוי ווי דעם שמטמא במשא ואינו מטמא באוהל. די זעלבע level. ואיזו זו תקרובת עבודת כוכבים, so לויט די וועג איז די גוי אפילו די מין נישט מטמא באוהל, ודלא כרבי יהודה בן בתירא, איך וויל דאך זאגן איך האלט נישט אזוי ווי רבי יהודה בן בתירא, רבי יהודה בן בתירא האט געהאלטן אז אויף ס'איז מטמא אפילו באוהל, זאגט אונז די תנא אז אפילו א מין וואס שעכט לשם עבודה זרה איז נישט מטמא באוהל. דתניא, צו לערנען א ברייתא רבי יהודה בן בתירא אומר מנין לתקרובת עבודת כוכבים שמטמא באוהל, וויאזוי ווייסט מען ווי זעט מען אז א עבודה זרה, א בהמה וואס מ'האט געשחט'ן לשם עבודה זרה, איז מטמא באוהל, again, שיטת רבי יהודה בן בתירא, נישט, די חולקים דינגען זיך מיט אים און האלטן נישט אזוי ווי אים, אבער ער האלט, שנאמר שטייט אין פסוק ביי די בנות מואב, ויצמדו לבעל פעור, זיי האבן זיך געגליסט צו די עבודה זרה פון פעור, זיי זענען געווארן connected צו דעם, ויאכלו זבחי מתים, זיי האבן געגעסן דארטן די בהמות וואס מ'האט געשחט'ן פאר די עבודה זרה. אבער וויאזוי רופט אן די תורה די סארט בהמות, זבחי מתים, פארוואס עפעס פונקט א מת? דרש'ן איך מה מת מטמא באוהל, אזוי ווי שטייט מפרש אין פסוק, אף תקרובת עבודת כוכבים איז אויכעט מטמא באוהל, so רבי יהודה בן בתירא האלט אז ס'איז מטמא באוהל, זאגט די משנה ניין, אונז האלטן נישט אזוי ווי רבי יהודה בן בתירא, נאר אונז האלטן ס'איז אזוי ווי נבילה, ס'איז אסור באכילה, ס'איז מטמא במשא, אבער באוהל איז עס נישט מטמא. so אונז ווייסט מען שוין ווער איז ראוי צו שעכטן, האבן מיר שוין געזען ווער יא ווער נישט, א גוי נישט, אבער ווען יא ווען נישט. זאגט די הייליגע משנה, השוחט בלילה, איינער שעכט ביינאכט, וכן הסומא ששחט, א בלינדע מענטש וואס האט געשחט'ן און האט נישט קיין משגיח וואס שטייט אויף זיין קאפ, שחיטתו כשרה בדיעבד איז די שחיטה okay, even though זיי זעען נישט exactly ווי אזוי זיי האבן געשחט'ן. זאגט די גמרא, עס שטייט אין די משנה השוחט בלילה איז משמע ער האט עס שוין געטון, דיעבד אין, okay בדיעבד גייט מען accept ן מען גייט לאזן עסן זיין פלייש, אבער לכתחילה לא, לכתחילה זאל ער נישט שעכטן ביינאכט ווייל מען האט מורא, קען זיין ער גייט נישט שעכטן רוב סימנים און ער גייט נישט באמערקן. ווייל even though אפילו א מענטש וואס שעכט בייטאג דארף מען אויך טשעקן, אבער ביינאכט איז קען זיין מען קען נישט טשעקן right away און אפשר דארף מען מורא האבן אז מען גייט נישט געדענקען אינדערפרי צו טשעקן. איז זאגט ער בדיעבד איז נאך אלץ כשר. פרעגט די גמרא ורמינהו איך וועל פרעגן א סתירה, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא לעולם שעכטן מען קען any time of the day twenty four hours a day קען מען שעכטן, בין ביום בין בלילה, בין בראש הגג סיי אויפן שפיץ פון די דאך בין בראש הספינה, מען קען שעכטן ווי מען איז נאר ווען מען איז נאר no issue. וואס איז די חידוש פון די דאך? ווייל לכתחילה שטייט שטייט א משנה מען זאל נישט שעכטן נישט אין א ים און נישט אין א טייך, כדי מען זאל נישט זאגן אז מען שעכט עס לשם עבודה זרה פון די סאר פון די ים. אזוי אויך זאל מען נישט שעכטן פאר א כלי ווייל מען וועט זאגן מען דארף האבן די בלוט צו שפריצן אויף עבודה זרה. זאגט די ברייתא מיט דעם אלעם מעג מען שעכטן אויפן דאך, מען דארף נישט חושש זיין קען זיין ער שעכט פאר די לבנה, קען זיין ער שעכט פאר די שטערן. זאגט די ברייתא ווייטער קענסט מקבל זיין אויף א כלי ווייל ווען דו שעכטסט אויף די דאך יעדער איינער פארשטייט דו ווילסט נישט האבן א blurry נאכט דו ווילסט ס'זאל בלייבן clean. די זעלבע זאך מיט א שיף, מעג מען שעכטן אריין אין די ים אריין ווייל אויפן שיף קיינער וויל נישט מאכן שמוציג די גאנצע floor פון די פון די שיף, so מען שעכט אריין די בלוט זאל אריין רינען אין די וואסער נישט ווייל איך מיין די עבודה זרה, זאגט דא די ברייתא אז מען מעג שעכטן אפילו אויף א שיף, אבער וואס זעהן מיר מען מעג לכתחילה שעכטן ביינאכט, און אונזער משנה איז משמע נאר בדיעבד, אמר רב פפא ס'איז א גרויסע חילוק, ווען זאג איך אז מען די ברייתא אז מען קען שעכטן לכתחילה אפילו ביינאכט, בשאבוקה כנגדו ווען ס'דא א גרויסע פלאם א גרויסע torch וואס מאכט לעכטיג, אויב אזוי קען מען בודק זיין פארדעם מעג מען לכתחילה שעכטן. אונזער משנה רעדט זיך ער געשאכטן אין די פינסטערניש איז ער שעכט blindly, ממש blindly, אדער אזוי ווי א סומא אדער ווייל ס'איז טונקל, און מילא לכתחילה האט מען געזאגט ניין אבער בדיעבד וועט מען מסכים זיין. אמר רב אשי דייקא נמי איך וועל ברענגען א ראיה, מ'קען מדייק זיין פון די משנה אזוי ווי די ברייתא, דקתני התם אין די ברייתא שטייט בין ביום בין בלילה מיינט לכאורה דומיא ביום, ווי אזוי איז דומיא ביינאכט אזוי ווי בייטאג, אויב ס'דא א פאקל, ס'דא א גרויסע torch וואס מאכט לעכטיג. וואו דא אין אונזער משנה שטייט השוחט בלילה וכן הסומא ששחט, גלייך איך צו די לילה דומיא דסומא, אזוי ווי די סומא קען נישט זען, איז אזוי אויך קען מען נישט זען ביינאכט, שמע מינה ס'איז טאקע א גוטע ראיה, פארדעם אין אונזער משנה שטייט נאר בדיעבד ווייל מ'האט נישט געקענט זען. די ברייתא רעדט זיך ווען מ'האט געשחט'ן פאר א פאקל ממילא איז עס מותר. פארדעם היינטיגע צייטן ערב יום כיפור שעכט מען אפילו ס'איז נאך פארטאגס ס'איז זייער טונקל, פארוואס מ'איז careful ס'זאל זיין אסאך lights, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם. האסטו א שמועס אין די פוסקים היות לכתחילה זאל א סומא נישט שעכטן א בלינדער זאל נישט שעכטן, וואס איז די הלכה פון א שוחט מיט גלעזער? איז דאר א issue אדער נישט? so ס'דא וואס ווילן מחמיר זיין אז ס'איז נאר דרך זכוכית it's not a direct sight, אויב אזוי קען זיין ס'איז נישט די ריכטיגע ראי' און מ'קען זיך נישט פארלאזן. ווייל לגבי בדיקת חמץ שטייט אין שלחן ערוך מ'קען בודק זיין ביום לאור החמה. איז טאמער ס'איז שטייט אין שולחן ערוך טאמער ס'איז ממש אקעגן די חלון דארף מען נישט האבן קיין לעכט קען מען זיך פארלאזן אויף די lighting פון די פון די זון אליינס. שרייבט דער מגן אברהם ווען ס'שטייט חלון מיינט עס בלי זכוכית אן קיין גלאז נאר א לאך אין די וואנט אדער א אפענע פענסטער ווי מ'האט אראפגענומען די די גלאז אבער א פארמאכטע פענסטער ס'איז דא גלאז איז נישט גענוג דארף מען מוז מען נעמען א לעכט מ'קען זיך נישט פארלאזן לאור החמה אבער זעה מיר אז ווען ס'איז דרך זכוכית איז עס נישט קיין שטארקע חזקה, עס איז נישט קיין שטארקע ראי'. אבער די מהרש"ם דינגט זיך און ער זאגט, number one, שטייט דארט אז אויב די זכוכית איז קלאר אזוי ווי אונזער גלאז, די אמאליגע גלאז איז געווען א שוואך, עס איז נישט געווען זייער clear, פאר דעם האט מען זיך נישט געקענט פארלאזן, איז נישט קיין פראבלעם, טאמער עס איז אונזערע גלאז איז נישט קיין פראבלעם, די מהרש"ם לייגט צו, די מציאות איז אז די מיט גלעזער, היינטיגע צייט שוין דעמאלסט, זעען בעסער ווי די אן גלעזער, so עס קען נישט זיין קיין חסרון ווייל ער טראגט גלעזער, און ממילא היינטיגע צייטן ווי. קען זייער גוט זעהן מיט פון אונזערע פענסטערס לכאורה it's not a problem, און נאך א זאך, קוק ראה מה עמד דבר, רוב שוחטים, רוב אידן בכלל, קוקט לאמיר זיך ארומקוקן דא אין שטוב, ארום די שטוב, מסתמא האלב פון די מענטשן וואס טראגן נישט קיין גלעזער מסתמא האבן זיי lenses אדער געמאכט די surgery, רוב אידן טראגן גלעזער, אויב אזוי רוב שוחטים טראגן גלעזער און מען איז נישט מקפיד אויף דעם, מען נעמט אן אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. אינטערעסאנטע שאלות. אה, ס'דא א פורים טוב, רבי שלמה זלמן גארדאן האט ער געפלעגט זאגן, וויאזוי קען מען ליינען מגילה מיט גלעזער, לכאורה איז עס א חציצה, ער מיינט זאל מען אויסציען די גלעזער קען מען נישט זען, מאכט א פשרה מיט ארויסנעמען די lenses, טראג די גלעזער אבער נעם ארויס די lens. okay, אין די פרשה שטייט וימת נדב ואביהוא לפני ה', שטייט ווייטער אין פסוק ובנים לא היו להם. לכאורה וואס איז די שייכות, די קינדער זענען געשטארבן ובנים לא היו להם. ס'איז דא א שיטה אין חזל אז א חלק פון די עונש איז געקומען ווייל זיי האבן נישט חתונה געהאט, ווייל זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער, זיי האבן נישט חתונה געהאט ממילא האבן זיי באקומען די עונש פון מיתה. אבער טאמער מען גייט נישט אויף דעם וועג אז ס'קומט פשוט די פשטות ווייל מ'האט אנגעצינדן א אש זרה אין בית המקדש, וואסערע שייכות האט עס צו די ובנים לא היו להם? זאגט דער חתם סופר, בעצם נדב און אביהוא זענען געווען אויף א מורא'דיגע מדריגה, זיי האבן שוין משלים געווען whatever זיי האבן געדארפט משלים זיין אויף דער וועלט. ווייל בדרך כלל אפילו א מענטש טוט שוין זיין תפקיד, זאגט דער חתם סופר אז אין פרשת כי תבוא, ויסירך ה' לטובה, פארוואס לאזט דיך דער אייבערשטער איבער אויף דער וועלט, בפרי בטנך וועגן די קינדער, מען דארף נאך אויפציען די קינדער, איז אפילו עס קומט א מענטש האט שוין משלים געווען, קען קען דער אייבערשטער זאגן I'll give you an extension אויפן חשבון פון די קינדער. so זאגט דער פסוק דא פארוואס האט דער אייבערשטער דא גענומען נדב און אביהוא, even though זיי זענען געווען יונג, און ער האט זיי נישט געלאזט לעבן, ווייל כי בנים לא היו להם, זיי האבן נישט געהאט די protection, זיי האבן נישט געהאט די special זכות אז זיי זאלן בלייבן פאר די חינוך הבנים, איז ממילא האט דער אייבערשטער זיי אוועקגענומען יונגערהייט. קומט אויס חוץ פון אלע מעלות פון דורות בעולם הזה, ס'איז א סגולה, another form of life insurance, א סגולה פאר אריכות ימים, לאזט די קינדער, be happy with די קינדער, and on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.